بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда, бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. АллахӀ Дала Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана даккхий диканаш дина. КхидӀа долуш долчу умматешна юккъехь Делан Элчанан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дукха даккхий диканаш дарца даздина, сийлахь дина долуш долу уммат ду Делан Элчанан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу умматана Дала дина долуш долу, даккхий хила долуш долу диканаш. Уьш дийца дуккха а ду уьш, тӀаккха Ӏелам наха дуккха а, тӀаккха гулдина, охьадехкина уьш. Делахь вай уьш дийца доладелчи, вайна хаа тоьар йоцуш, вай дийцина а девр доцуш, дукха даккхий ду АллахӀ Дала Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана дина долуш долу диканаш. ТӀаккха оцу диканех цхьа дика хьахор ду вай. И дика хӀун дика ду хьуна аьлчи, нагахь санна вай Дала вайна дина долуш долу, Ӏазза ва Джалла, и дика вай хьаоьцахь, вайна цу дуьхьал боккха мела хуьлуш, тӀаккха дуккха а дуьненан агӀор, эхартан агӀонгахь а вайна дуккха а пайданаш хуьлуш долуш долу дика ду иза. ХӀумма вайна и дан, и дика Ӏамал вайна хала а йоцуш, тӀаккха вай и дика Ӏамал, кӀеззиг долуш долу и дешнаш вай Ӏама а дина вай уьш аьлчи, вайна цу дуьхьал боккха мела а хуьлуш долу дика хьахор ду вай. И хӀун дика дара аьлчи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цӀена хила долуш долчу хьадисехь Абу Айюб ал-Ансарис хьадийцина хьадис ду иза. Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير», бохуш хила долуш долу зикр ду иза. И зикр аьлларг милла велахь баха: «في دبر صلاة الفجر وهو ثان رجليه قبل أن يتكلم». Ша ламаз деш, аттахьият доьшучу хенахь, масалан, ша охьа ма-хаъаре, шен охьахаар куьцехь ша вегӀаш волуш, кхин цигара дӀасаметтахваьлла а воцуш. Ӏуьйра ламазана ша салам деллачул тӀаьхьа кхин цхьа а тайпана вистхилла а воцуш, хӀара зикр иттуза аьлла верг милла велахь, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала цунна яздар ду хьуна баха, 10 дика яздар ду хьуна цунна Дала. 10 дика дӀаяздар ду цунна и зикр цо иттуза алар бахьана долуш. Дала вайна яздеш долуш долу дика, вай тахана дуьнен чохь, вай вовшийн деш долуш долчу диканех тера диканаш дац уьш. ТӀаккха и хаа деза вайна. Вай вовшийн деш хила долуш долу диканаш, вай мел доккха долуш долу дика вай вовшийн дичи а, цхьана стаго вайна, о дуьнен чохь кхин доккха дика хир дуй те аьлла, оццул доккха вайна цхьана стаго дика дича, масалан, цул а доккха ду-кх Дала вайна яздеш долуш долу дика. Дала вайна къематдийнахь лур долуш долу дика, масалан. 10 дика яздар ду цунна боху. 10 дика яздар ду цунна. «ومحا عنه عشر سيئات». 10 дика яздарал совнах 10 вон дӀа а дойур ду цунна тӀера. Ахь йина йолуш йолу Дела реза воцуш, ахь къа долуш йолу, ахь йина йолуш йолу Ӏамал 10 Дала хьуна тӀера дӀайойург ю, ахьа и зикр иттуза ахь аьлча, масалан, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Дала хьуна кхин хӀун дика деш ду Дала? «ورفع له عشر درجات». Дала ялсамани чохь долуш долу, шена гергахь долуш долу даржанашкахь 10 дарже са а воккхуш ву-кх хьо. 10 дика яздо хьуна, 10 вон дӀа а дойу хьуна тӀера, 10 даржехь Дала лаха а воккху хьо. ТӀаккха цул тӀаьхьа, цул совнах кхин хӀун ду хьуна хуьлуш дерг? Оцу дийнахь сарралц, Ӏуьйра ламазан салам ма-делли ахь и зикр иттуза ахь иза аьлчи, маьркӀаж ламаз хан хьахиллалца, маьркӀаж ламаз хан хьахиллалца, хьуна мел ца дезаш долуш долчу вочу хӀуманах Дала ларвеш ву-кх хьо. ШайтӀанах Дала ларвеш ву-кх хьо. Оцу дийнахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа и иттуза и «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير» бохуш долу и зикр иттуза Ӏуьйра ламаз дича аьлла волуш волу стаг, цу дийнахь Делаца накъост вар, Дала лардойла вай, даккхийчу къинойх уггар доккха долуш долу къа ду-кх иза. Дала гечдийр долуш долу къа а ду иза. Иза Делаца накъост варх, оцу къинах хьо ларвелчхьана, оцу дийнахь сарралц, оцу дийнахь маьркӀаж ламаз хан хиллалц, хьан Ӏамал йохор йолуш, хьо декъаза воккхур долуш долу, тӀаккха къинах Дала ларвийр ву хьо боху. Оццул даккхий диканаш ду Дала. Ӏуьйра ламазана ахь салам ма-деллехь, хьо ламазан аттахьият доьшуш, хьо вехаш ма-хиллара кхин меттах ца волуш, цхьанна хӀуманца, дуьненан къамелца, тӀаккха цхьанна Дела хьахор зикранца, цхьанна хӀуманца кхин вист хилли, ахьа и 10 зикр дича. ТӀаккха кхечу риваятехь, кхечу хьадисехь аьлла, и зикр, и вай хьахийна долуш долу зикр, маьркӀаж ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламазан санна, маьркӀаж ламазан айхьа салам ма-деллехь, кхин вист хилла а воцуш, хьо Ӏаш волчу меттера кхин дӀасаметтах ваьлла а воцуш, оцу хьайн Ӏаш волчу суьртехь вехаш волуш, иттуза иза аьлла верг милла велахь а, аьлла-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала, тӀаккха Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цо аьлла долуш долу и диканаш лур ду цунна. Ӏуьйра ламаз хан хьан хиллалца, маьркӀаж ламаз тӀера, масалан, Ӏуьйра ламаз хан хьан хиллалца, АллахӀ Дала иза ларвеш, цунна ца дезаш долу хӀума цуьнга тӀе ца кхачийта шайтӀанах иза ларвеш, тӀаккха шена гергара малайкийн бӀо хӀоттор бу цунна улле. Суьйранна цо иза тӀеаьллачул тӀаьхьа, маьркӀаж ламаз динчул тӀаьхьа цо и тӀеаьллачул тӀаьхьа Дала цунна яздеш долуш долу диканаш 10 дика, цунна яздеш долу, цунна дӀадойур долуш долу 10 вон. Муха хир ду уьш аьлча, иза декъаза воккхур долуш долу, цо дина долуш долу 10 къа Дала дӀа а дойур ду цунна тӀера. Иза декъал а вина, ялсамани чу вуьгур волуш долу 10 дика а яздийр ду цунна аьлла. ТӀаккха иштта хьадисехь аьлла, 10 лай хьалха витича санна мела а хир бу цунна аьлла. 10 лай наха цхьанхьа эца а эцна, шайн долахь лелош вацош волуш волу, я шен долахь хилийла цуьнан иза, масала, лайш хилчи, и 10 лай хьалха витича санна мела а хир бу цунна аьлла. ТӀаккха лай хьалха витар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а бусулба стаг вац аьлла-кх, цхьа а бусулба лай хьалха витина волуш волу, Дала цо хьалха витина волуш волчу лайна тӀехь йолуш йолу межене ягаръялар барамехь, цу дуьхьала и хьалха витина волуш волу стаг, масала, ахь цхьа лай хьайн велахь, я кхечун велахь, цуьнгара эцна, масала, хьалха витийла иза. Ахь хьалха витахь, цунна тӀехь йолуш йолчу меженашна дуьхьал хьан дегӀа тӀехь йолуш йолу меженаш Дала жоьжахате хьалха яьхний бен ма вац аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцу тайпана Дала диканаш яздеш ду-кх. Ӏуьйра ламаз салам ма деллехьий, маьркӀаж ламазан салам ма деллехьий, иттуза и зикр аьлла волуш волчу стагана. Оццул доккха дика ду-кх Дала окху умматана, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана дина. Цундела дуккха а нахара лелош дуй хаьа вайна. ТӀаккха ца хууш дуккха а нах хир бу. Цундела хӀара зикр Ӏама а дина шена. Ӏуьйра ламаз дича, маьркӀаж ламаз дича, хӀара зикр аьлла волуш волу стаганна оцу тайпана даккхий диканаш ду-кх Дала деш. Веза а, сийлахь къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша дина долуш долу диканаш уьш хьаэцар лойла вайна массарна а. Ша реза волуш йолу Ӏамал тӀехь нисдойла вай Дала, оцу Ӏамал тӀехь Дала сутара а дойла вай. Ша реза волуш йолуш йолу дика Ӏамал, Ша реза ма-варри а йина, тӀаккха Шена гергара Ша лур бу аьлла болуш болу мел буьззина белла хилла болчу Шен дикачу лайн Ӏамалшах вай Ӏамалш тухийла АллахӀ Дала. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза вина хилла болуш болу Шен дикачу лайшца цхьаьна вай Дала декъала а дойла. والحمد لله رب العالمين.